ay, cuando recuerdo la noche te dijeron ya, ay, por rock and roll esta noche voy a soplar mi beca y rock and roll ya. Yo solo quiero estar con ella, solo estar, te dijeron ya, ay, por rock and roll esta noche. Nos vemos a ratito, ya en el salón, ponte pantalones que vamos a volar, trae a tus amigos y amigas también ya. Bueno, ¿cómo y en qué año descubrió el rock? Decir año, por el 78, 79, yo tenía 8 o 9 años cuando mi papá me regaló un cassette de los Beatles y bueno, a través de los Beatles pude descubrir un poco lo que es el rock, descubriendo los covers y artistas que rodeaban a la música de los Beatles, y así fui descubriendo un poco lo que es un poco el rock and roll, también un poco de discos que escuchaba en la casa de mi abuela, que solían tener muchos vinilos y aprovechaba a escuchar de todo. Y bueno, fueron los artistas, obviamente, los Beatles, los que marcaron lo que eran mis inicios con la música, ¿no? Con el rumbo musical, como quien dice. Y las canciones que me marcaron fueron Honey Don, que me encantaba, y después me vengo a enterar que era de Carl Perkins. Y así fui descubriendo el rockabilly y esas cositas. Y me encantaba escuchar los Beatles. Y para mí no había nada, quería ser un Beatles, el tipo. Bueno, esas cosas fueron las que marcaron mi vida a nivel rock. Fuera del rock, la música que me gusta o que tiene que ver con lo que hago, aunque parezca mentira, es el tango. El tango viejo de la época de me encanta Juan D'Arienzo y su orquesta típica. De la forma que marcan, de la forma que llevan a los bailarines, es el compás que tiene mucho que ver con lo que hago, tratar de sacar lo mejor del compás para que la gente se sienta cómoda y pueda bailar y disfrutar a la vez de lo que me gusta, ¿no? Que es el rockabilly o rock and roll, género viejo. Y así que bueno, nada, si tengo que decir qué es lo que me gusta fuera del rock, es el tango, el folclore, pero estamos hablando del folclore viejo, el tango viejo y esas cosas. Y otras actividades que realizo fuera de lo que es la música, es un hobby con mis motos antiguas, que me encantan, o sea, yo tengo una, obviamente, y disfruto la de mis amigos también, y es algo que obviamente me acompaña desde chico, el gusto por las motos viejas, y bueno, junto con el rock van de la mano, y disfruto muchísimo de tenerlas, y así que bueno, mi nombre artístico es Cucho. Me tocó ser Cucho porque en un grupo de amigos cada quien tenía aquellos nombres de la pandilla de Don Gato. Estaba Don Gato, estaba Benito, Demóstenes, y me tocó ser Cucho. Y de allá nunca más pude despegar del nombre artístico que me tocó. Pero bueno, bienvenido sea el Cucho, y me encanta ser Cucho, y me gusta cuando la gente me dice, ahora Cucho. Así que bueno, es lo que me tocó ser y me encanta, está buenísimo. Las bandas con las que de las que formé parte o de las que tengo algún proyecto fueron, a ver qué podría decir, tres bandas. Al principio
hacíamos una banda muy de adolescencia con Darío, con mi amigo de toda la vida, con Alberto Torres, José Insaurralde, el Titi. Y yo tenía 16 años, una cosa así, 15 años, y ya teníamos nuestra primera banda. Después vinieron los Crazy Cat con Jorge Castillo, con Benito, Marquito Ferragut. Hicimos Crazy Cat, que fue una banda que tengo muchos recuerdos hermosos con Crazy Cat. Después de Crazy Cat vino la Rockabilera del Sur, que obviamente pasaron muchísimos amigos por la Rockabilera. Sonia, que fue al principio la voz de la banda. Tuvimos a Javi Montero en batería, Darío en guitarra, y empezamos a probar bajistas, Flaco Pitch, el Negro Oscar Quintana. Llegó gente como Houston, pasó el RJ Gauna por la Rockabilera, y así hasta que llegamos a la formación actual. Ginebra en el contrabajo, Aníbal, Ricky Campos, dos excelentes músicos. La verdad, contar con estos pibes para un proyecto de banda, listo, subís a tocar tranquilo, no te falta nada. Las canciones que compuse, las que más me gusta, fue una canción que hice que se llamaba Viejo Espíritu. Y Viejo Espíritu habla en realidad de una moto vieja, de una moto vieja que obviamente resurge con el tiempo, con el esfuerzo del dueño, y es un viejo espíritu que vuelve a como a renacer. Así fue escrita la canción. Por ahí yo formaba parte de un club que llevaba el nombre Viejo Espíritu. Un saludo a los chicos. Y lo hice pensando en la máquina. En realidad sabemos que Viejo Espíritu es ella, es la máquina. Y me encanta por eso, porque le puse todo el sentimiento. Lo escribí en 15 minutos y me salieron, creo que me salieron con las palabras justas. Y bueno, lo cantó Sonia en su momento, porque es un material que está en el primer disco de la Rockabilera, y es un tema que me gusta mucho. Así que bueno, ¿cómo y por qué la banda se llama así? ¿Por qué se llama la Rockabilera? O la Rockabilera del Sur. Tratamos de, cuando terminamos con el proyecto de Crazy Cat, iniciamos el proyecto nuevo, y salieron a votación en los nombres, y tratamos de poner un nombre también neutro, sin voz de líder ni de voz principal. Queríamos hacer una banda que suene, un nombre que suene a banda nada más, que se vaya quien se vaya, siga siendo la banda, la Rockabilera del Sur. Y eso fue quizás lo que más nos gustó del nombre del sur, porque bueno, somos del sur, y así que somos una banda rockabilera del sur. Y eso fue lo que decidimos como nombre para nuestro grupo de gente. Las satisfacciones o decepciones que me dio esto de ser músico, de tocar una banda, decepciones ninguna. Todas fueron alegrías, todas fueron satisfacciones, más que nada. De conocer gente, de conocer lugares, hacer de nuevos amigos. Satisfacciones, muchísimas, de conocer gente, de
la gente, el afecto y el cariño de la gente con esto de tocar y hacer la música que se gusta, que está muy bueno. Anécdotas para recordar de lo que fue ligada a la banda y a las actuaciones, y muchísimas, como no sé si tengo que empezar a nombrar, tengo que arrancar de la banda de amigos que siempre nos bancan, siempre nos bancaron, agrupaciones moteras, que en realidad son ellos los que nos llevan a nosotros por ahí a ser lo que somos. Nos sentimos como alentados a seguir. Y así se fueron dando muchísimas oportunidades, como no sé por dónde empezar, sinceramente. Haber tocado, me río porque decir, programa de Johnny Allen, haber tocado con Bob Day, San Pedro Country Music Festival, haber sido soporte de La Renga, haber tocado en lugares icónicos, Samovar de Rasputín, la vieja Betty Blues, la verdad, cosas maravillosas que nos han pasado como banda. La mayoría de las cosas que tengo para recordar son todas anécdotas lindas, haber conocido muchísima gente, y la verdad que no tengo de qué quejarme. En esto de la música tengo más satisfacciones que decepciones. Y los proyectos que tengo para el presente y a futuro con la banda, en el presente estamos como editando un video de los temas que ya tenemos grabados para regalarles a la gente con cantantes de bandas amigas que han decidido colaborar con nosotros para un regalo para la gente. Y a futuro, nada, seguir apuntando con la rockabilera, siempre a cumplir con los shows, con las fechas que vienen, y seguir para adelante. La verdad no sé qué más que decir. Darle las gracias a los chicos de Rockabilly Under, al ciclo este que han decidido llamar Legados del Rockabilly Nacional, los Rockabilly Argento, que me parece una cosa fantástica. Felicitar a todos los grosos que estuvieron en este ciclo, porque yo los admiro a todos, a todos. Yo sinceramente, les tengo que hablar así, me siento el más lauchón de todos los que estuvieron acá, y les agradezco el lugar, desde mi mundo cucho, les agradezco por la nota. A la gente que está viendo el video, les mando un abrazo, que de seguro deben ser todos conocidos, y agradecidísimo de que me consideren en este aspecto de dar este lugar para que la gente conozca un poquito más de mí. Así que nada, mil gracias a todos, gracias, nos vemos en algún escenario, en algún show. Ay, cuando me fue la noche, te dijeron ya, ay, por rock and roll esta noche. Voy a soplar mi vieja y rock and roll ya, yo solo quiero estar con ella, solo estar. Te dijeron ya, ay, por rock and roll esta noche. Nos vemos a ratito, ya en el salón, ponte pantalones, pero vamos a volar. Trae a tus amigos y a mi lado.